Cardo nele Sukursing Pato lapeng NPP district operation eglo lapen ke nili nang tumlong ki bang inang kok ke lahen lo non ke bang ji legislative assembly election alo kecepati dun ji lakin itu ahin ben pangdak pon lo harohat LAC lapen ke di masau alo pen ke ni tum clear lo lapen ke ni tum thurwek to lapen aparta me laki do an ke tum chi ki thanang bo si do lo lapen ke nil tum akimang ke lahen lo NPP tum jitu akimang dam ke lahen lo ke dam tangani ben tai tum arjulong lo one voice one noise lapen ke tribal atum unity sivier nang ji tribal se etum ning sipet pen charge of thim nang ji elong le phelang chirai chi kom thek nang ji lapen ke six dul ke ili to pa british army pen se ili to pinong pilo pinyar ni ala bangso ang deng chi chini det ayok se ni tum ning duk lo la se ke mesen ji pasin itum mang pon lo la se long le phelang ili tum chirai chi kom nang ji ili tum 244 article a hong bi thalong ki pitang ateng pen ili tum ke che hang pon ji ke long pon mesen je ja kong ta ili tum molong dulo lapen ke ili tum bangso a party pen mutang te ili tum ki kam sior ini sen ji lapen ke ili tum kidam tang let pia sang ma sitame fu ili tum phan nang japon lo ili tum kar beng long 244 article se me ili tum phan hara dak dilli rong su pilang sa me ili tum parliament long sa me tum arjudun lo labang so ala me ili tum pangdak pon lo bon ta me ili tum kar bia tum itum api ke ciru iso si mandel lo si non lang dam tu nang non ke do boma sarkar BJP atum ke lahen lo ili tum no hok ta ke misen thek long le ke misen ke thek long kali company phan lok si ili tum long li gi pi pukar judun lo asi ili tum a 6 dul ke konat lo ili tum 244 article a ke konat lo na si nili hin penang tum han chuning ri lo labang so nang li tum alang tum molong chipa okdun dera NPP atum molong chipa okdun ra ke mesen ji aphan ke mangalong nang li tum ta ningi siwet dulu purde ili tum ali thi dong ji athin ma ki dam tang ke ba uthang nga chi song pita ili tum national president konrat ke sang ma se ili tum han ngi pi lo asila so teng se ili tum ta ke kam si or do na po la pe ki dam tang li tu give and take po lam lo stame la ahoya du stame konrat ke bang ngi dak no bon tame asama asor bang ki di pontu give and take hala asama su bang ka chikip tai to biasa non bang kilu sitala bang ke konar man ke aning dong de asinon ke bang ji la election siap rang sa meli tu malong dak di forong supilong konrat ke sang ma ke bang jelam do la kan Bangladesh chief minister lo la kan ke NPP asong long ta alang se national president lo nasi kado ko be singung rapet chitong rapet na non ke bang ji MLA election lo la pen konrat ke bang jelo nang le ta fa tua la pen ke nang te ban ja kong horang tholo la pen nang te ba hirsume jo hang lo